M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tipemphere. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero Lachisanu Loyera, pamene tikuyamba novena yathu ya chifundo cha Mulungu pokonzekera chaka chachikulu chimene chikubwera la Mulungu lachiwiri mu nyengo ya Pasaka, tsiku limene timakumbukira la Mulungu la chifundo cha Mulungu, tikupemphani mukhale nafe, mutiyang'anire ife ana anu ochimwa, amene tidafesa Mwana wanu chifukwa cha machimo athu. Ponyamula lero mtanda umene Ambuye Yesu anagwa nawo katatu, mtanda umene Ambuye Yesu anapachikidwa nawo, tikukumbutsidwa za machimo athu, tikukumbutsidwa za kuyipa mtima kwathu, tikukumbutsidwa za kunyoza Mwana wa Mulungu amene analolera kutifera pa mtanda kuti tonsefe tipulumuke. Mutithandize kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tizikhuzidwa ndi moyo umene umasusana ndi zimene Mulungu akufuna, kuti nthawi zonse tizichita kufuna kwake. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero Lachisanu Loyera pa 29 March 2024, tikuyamba ulendo wa masiku 9 okonzekera chaka chachikulu cha la Mulungu la Divine Mercy, ndipo inoyo ndi nthawi yoti tipange mapemphero a novena masiku 9 amenewa pokumbukira chifundo cha Mulungu. Ndipo lero mwapadera tikusinkhasinkha komanso kupempherera anthu onse, makamaka ochimwa. Tikamawerenga makalata a Yohane Woyera, kalata yoyamba, yachiwiri komanso yachitatu mu Chipangano Chatsopano, tikumva kuti Mulungu ndiye chikondi, koma ife anthu timakanika kumubwezera chikondi. Mulungu ndiye kuwala, koma ife timakanika kukhala kuwala. Komanso tikumva kuti ifeyo ndife anthu ochimwa, ndipo ngati tikukana kuti ndife anthu ochimwa, ndiye kuti tikuzinyenga tokha. Tikuyenera kutsatira kuwala kwa Yesu Khristu komanso chikondi cha Mulungu kuti moyo wathu ukhale womkomera Mulungu nthawi zonse. Ndife anthu ochimwa, tikuyenera kuvomera kuti ndife anthu ochimwa pamaso pa Ambuye Mulungu. Choncho mapemphero athu amene tifuna tiwachitewa, mapemphero a novena, kuyambira lero Lachisanu Loyera mpakana la Mulungu limene tidzakumbukire ndi kuchita chaka chachikulu cha chifundo cha Mulungu, Mulungu atithandize kukhala anthu ochita manyazi ndi machimo athu, okhuzidwa ndi moyo wathu wa uchimo, ndipo kusilira kupanga zinthu zolungama, zinthu zomkomera Mulungu nthawi zonse, monga momwe Faustina Woyera anachitira pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Tipemphe zaulere za Ambuye Mulungu zikhale kwa anthu osiyanasiyana amene pena sazindikira kuti akupanga zinthu zolakwika ndipo amakhala akukondwerera, kusangalala kuti iwo akupanga zinthu zoipa. Instead of becoming very sorry for their sorrowful state of life, they become proud of their sinful acts and amakhala akuwauza anthu awo, anthu anzawo, zosiyanasiyana zimene wakhala akuzichita zoipa ndikumanyadira zinthu zangati zimenezo. Tiyeni tapempherera anthu onsewa kuti chikumbumtima chiapeze, azindikire kufunika kobwerera kwa Ambuye Mulungu ndi kuchita zimene Mulunguyo akufuna. Yesu Khristu potifera pa mtanda tsiku la lero akutikumbutsa kuti anatifera, anakhetsa magazi ake, ananyozedwa, anatukwanidwa, analalatidwa, kuvulidwa komanso kufa imfa yomvetsa chisoni ya pamtanda, ya manyazi ya pamtanda chifukwa cha machimo athu. Tiyeni nafenso tisiye moyo wathu m'manja mwa Ambuye Yesu kuti zimene zinaphetsa Ambuye Yesu pa mtanda zifenso limodzi ndi machimo athu, ndipo pamene Ambuye Yesu akuyikidwa m'manda, moyo wathu wauchimo uyikidwenso m'manda, kuti akamauka ndi thupi latsopano, ifenso tikhalenso ndi moyo watsopano, moyo womkomera Mulungu nthawi zonse. Tipemphere. Ambuye Yesu achifundo chopambana, mumakhala ndi chisoni nthawi zonse ndi ife anthu anu ndi kutikhululukira. Musayang'ane machimo athu, koma muyang'ane chikhulupiriro chathu chimene tili nacho mwa inu. Tilandireni tonse mu mtima wanu wachisoni choposa, ndipo musalole kuti tilekane nanu. Tupempha izi kuzera mu chikondi chanu chimene chimakuyanjanisani ndi Mulungu Atate ndi Mzimu Woyera. Pemphero lotembenukira mtima. Munamwalira Ambuye Yesu, koma kasupe wa moyo wa mizimu yathu anatumphuka ndipo nyanja yachifundo inasekuka kwa anthu onse a dziko lapansi pa. Inu mwini moyo wa chifundo chosasimbika, fungatirani dziko lonse lapansi ndi kuzikhuthula kwathunthu kwa ife tonse. Atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tikuoneni Mariya, wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Kumvera kwa apostoli. Ine ndimvera Mulungu Atate wamphamvu zonse, amene analenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano, ndipo Yesu Khristu mwana wake Ambuye athu, amene anayikidwa m'mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Virigo, anamsautsa kwa Ponsiyo Pilato, anamupachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, analowa m'limbo, ndipo mkucha wake anauka kwa akufa, nakwera kumwamba, nakhala kudzanja lamanja la Mulungu Atate wamphamvu zonse. Adzafumira kumweko kudzaweruza amoyo ndi akufa. Ndipo ndimvera Mzimu Woyera, Eklesia Katolika Woyera, ndimveranso kuyanjana, Mulungu atikhululukira zakwaipa, thupi lidzauka, ulipo moyo wosatha. Amen. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu wa mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, wolipira machimo athu la dziko lonse lapansi. Misteri yoyamba, chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu Mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, olipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Misteri yachiwiri, chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu Mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, olipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Misteri yachitatu, chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu Mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, olipira machimo athu ndi dziko lonse lapansi. Misteri yachinayi, chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire. Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu wa Mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, wolipira machimo athu ndi a dziko lonse lapansi. Misteri yotsiriza. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire. Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi Mulungu wa Mwana wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, wolipira machimo athu ndi a dziko lonse lapansi. Mulungu woyera, wamphamvu ndi wa nthawi zonse. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Mulungu woyera, wamphamvu ndi wa nthawi zonse. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Mulungu woyera, wamphamvu ndi wa nthawi zonse. Mutichitire ife chifundo ndinso dziko lonse lapansi. Tipemphere. Ambuye Mulungu wa nthawi zonse, mwa inu chifundo chilibe malire, ndipo nkhokwe ya chifundo chanu ndi yosatha. Tiyang'aneni mofatsa ndipo mutionjezere chifundo chanu, kuti pa nthawi ya mavuto tisataye mtima ayi kapena kukhumudwa, koma kuti ndi chikhulupiriro chathu champhamvu tivomereze kufuna kwanu koyera, komwe ndi chikondi ndi chifundo chimene, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse.